Nyob zoo, nyob zoo nawb, tau ntev ntev lawm tsis tau los ntsib nej os. Hnub no kuv yuav los ua ib co zaub mov Hmoob uas yooj yooj yim noj tib pliag xwb tau noj lawm nawb. Ces ntawm no yog cov pob txha npua kuv twb muab tsaug zoo zoo, muab hlais tej daim me me no coj los muab hau yom. Ces qhov no yog ntsev os. Kuv muab ib diav thiab ib nyuag ntav no yom rau yog seb puas qab. Ces nws yog cov kav zaub txhwb nws ua pab rau kom tshob tsw tsw npua xwb na. Ces tam sim no kuv yuav mus txhem zaub cia tos ib pliag nawb. Koj yuav nyiam hau xyaw zaub ntsuab zaub paj los nws yeej qab tib si yom. Peb cov zaub mov Hmoob no ces yog zaub mov uas toj siab xwb ces nws ua yooj yooj yim tab sis nws qab qab thaum koj noj tag lawm los koj hu hu siab ib yam li lawv hais na, yus tsis muaj qhov dhuav dhuav na es nws qab tshaj plaws li na. Cov zaub no ces yuav tab laj los xwb ces yuav tau muab tsaug ob peb lwm cov nkuaj kom nws huv, rau qhov tej chim ces nws muaj muaj ib co me nyuam yoov hmob yoov na yom, thiab nws muaj muaj ib co kab ces yuav tau muab tsaug ob peb lwm kom huv huv. Kuv tsaug zaub mas kuv tsaug ntev ntev heev, kuv tsaug ib tug zuj zus li na, zaum xuv thaib mas kuv tsaug lwm thib peb thib plaub no mas kuv tsaug ib tug zuj zus mas kuv tseem muab ntxi saib tib si tsam muaj yoov nkag rau hauv los yog nws muaj ib co me nyuam av thiab na yom. Ces koj los muab cov es npuas no yim tawm yog hais tias nws muaj muaj nyob rau saum uas cov es dej no na. Ces koj saj kom qab ntsev koj mam li hau zaub rau na. Koj hau zaub rau hauv ces nws npau nto plaws xwb, ces yog koj nyiam noj kom cov zaub nws tawv tsawv ces npau nto plaws xwb ces koj tua qhov cub yom. Kuv cov me nyuam lawv nyiam noj heev li ces kuv ua li no xwb, kuv nyiam noj zaub mov Hmoob thiab ces kuv ua yooj yooj yim li no rau kuv cov me nyuam noj xwb na. Ces ntawm no kuv muab lub qhov cub tua cia lawm ces kuv yuav los txhem cov zaub txhwb no, kuv yuav los muab tuav ib qho kua txob zaub txhwb. Cov kav zaub txhwb no yog ib qho zoo tshaj plaws li na, kuv nyiam khaws coj los lub sij hawm thaum kuv ua zaub mov noj es kuv muab coj los xyaw rau na yom. Cov zaub txhwb Hmoob no ces nws tuav laib kua txob tsw tsw qab, yog hais tias koj tuav laib kua txob es koj muab mov nplaum coj los ntsw mas haj yam qab na. Ces ntawm no ces kuv muab cov kua txob uas peb twb muab tso rau hauv tub yees ne nws twb khov khov lawm na, kuv muab li xya yim lub no. Cov kua txob no nws ntsim ntsim ces koj tuav li no xwb nws ntsim ntsim kawg os. Ces muab ib qho ntsev, qhov no yog piab vam na. Yog hais tias koj nyiam noj do xyaw los los koj muab do ci kom siav siav koj mam muab coj los tuav xyaw los haj yam qab na yom, tab sis hnub no rau kuv no ces kuv tuav zaub txhwb xwb. Tau lawm lauj, tau kuv tais uas kuv tau kuv cov kua txob zaub txhwb lawm lauj yom, ces kuv yuav noj mov ua ntej xwb, vim hais tias kuv cov me nyuam tseem kawm ntawv tsis tau los na, ces kuv ua hmo tos lawv xwb ces kuv yuav tau noj ua ntej lawm yom. Nws zoo li no tab sis mas nws qab kawg nkaus li os, tej zaub mov Hmoob no mas nws yog ib qho noj tau laj siab tshaj li na. Ces los nrog kuv noj mov ua ke hnub no, cov viv ncaus thiab cov niam tsev sawv daws yom. Ces ua tsaug nej lub sij hawm los ntsuas kuv hnub no na, peb mam sib ntsib dua.